La Dirección de Educación Física, Artística y para la Salud, junto con la coordinación de área R024 Metepec, te dan la bienvenida a una actividad más de Aprende en Casa 3. Aprendizaje esperado. Distingue las características principales de las técnicas elegidas y las utiliza con fines expresivos. Pero vamos a poner énfasis en crear una obra con sonidos del entorno que responda a sus propios intereses. Para eso vamos a conocer qué es el sonido. ¿Qué es el sonido? Un sonido es una sensación que se genera en el oído a partir de las vibraciones de las cosas. Estas vibraciones se transmiten por el aire u otro medio elástico. El sonido tiene sus cualidades, estas nos permiten describirlo. Recordemos que al vibrar los cuerpos a través del aire o un medio, se produce el sonido. La altura es la cualidad que permite distinguir entre un sonido grave o agudo. Ejemplo, grave sería el sonido del trombón y agudo, el sonido que emite el violín. La intensidad permite diferenciar entre un sonido fuerte o débil. Ejemplo, los golpes de la batería son fuertes porque se escuchan con mayor intensidad. Mientras que, en el segundo audio se escucha un sonido más suave, que se percibe menos y exige más concentración para percibirlo. La duración nos indica si el sonido es corto o largo. Ejemplo, el timbre de la puerta es largo, porque después de sonar aún, podemos escucharlo. En cambio una palmada en la madera, solo se escucha el sonido que se ha emitido y se deja de escuchar. El timbre nos ayuda a diferenciar los sonidos, y también, poder establecer de dónde provienen. Ejemplo, la voz de un niño. ¡Ah! ¡La sorpresa! Es una reacción emocional espontánea provocada por algún acontecimiento imprevisto, extraño o nuevo. Muy bien, ahora vamos a crear una historia contando una situación de tu interés que te haya generado sorpresa, expresando los sentimientos que desencadenaron en ti. Ira, alegría, miedo, tristeza, susto, etc. Genera los sonidos con tu cuerpo y con objetos, considerando las cualidades del sonido: altura, duración, intensidad y timbre. Considera en tu historia llevar esas emociones a un estado de bienestar y tranquilidad. Graba un pequeño audio y envíalo. Escribe en tu cuaderno: ¿cuál fue la sorpresa? ¿Qué sentimientos desencadenaron en ti? ¿Qué intensidad tienen esas emociones? ¿Cómo lograste estar en un estado de bienestar? Escribe las respuestas en tu cuaderno. Al finalizar, realiza tu evaluación y envía tus evidencias a tu maestro o maestra. Sigue cuidándote.
Y no olvides en usar tu cubrebocas, lavarte tus manos con jabón y usar gel antibacterial. Cuídate mucho. Nos vemos la próxima clase. Adiós. No olvides usar tu cubrebocas, lavarte tus manos con jabón y usar gel antibacterial. Hasta la próxima.